Hola, muy buenas. Yo soy Andrés Sosa y hoy bienvenidos a este video donde vamos a explorar un tema esencial en la práctica médica y odontológica, las partes de una receta médica y el marco legal que la regula su elaboración. Este es un tema fundamental no solo para los profesionales de la salud, sino también para cualquier persona que alguna vez haya recibido una receta. Acompáñame durante los próximos minutos donde vamos a desglosar una gran parte de la receta, entender su importancia y analizar cómo el marco legal asegurará su correcta utilización. Bueno, hablando sobre las recetas médicas, cuando ves una receta, lo primero que encuentras es el encabezado. Esta es la sección superior de la receta y contiene la información del médico que la prescribe. Incluye su nombre, especialidad, dirección del consultorio o clínica, o algo muy importante, su número de matrícula profesional. Este número es crucial porque es lo que identifica del médico como un profesional autorizado para prescribir medicamentos. Sin esta información, la receta podría ser rechazada a la farmacia. Pero no solo se trata del médico, el encabezado también incluye los datos del paciente, como su nombre completo, edad y algunas cosas como su número de identificación. Esto asegura que la receta es específica para la persona y no para otra. ¿Por qué es tan importante? Porque la personalificación del tratamiento es clave para la efectividad del medicamento y la seguridad del paciente. El cuerpo de la receta es la parte central y sin duda la más crítica y la más muy importante en las recetas médicas. Aquí es donde especifica el medicamento que se va a utilizar, pero no solo es para escribir el nombre del medicamento y listo. Debemos ser precisos. El cuerpo de la receta debe incluir varios elementos. Primero, el nombre del medicamento claro, que puede ser el nombre genérico o comercial. Luego, la concentración del medicamento o lo que viene siendo la dosis, es decir, la cantidad que de principio activo de cada dosis. Por ejemplo, cómo escribir 500 miligramos de ibuprofeno. Esto es esencial para el paciente para que esté seguro que recibe la cantidad correcta del medicamento. Además de la concentración, la receta debe incluir forma farmacéutica, que es la presentación del medicamento, tabletas, cápsulas, jarabe, inyecciones, entre otros. Esto es muy importante porque la forma farmacéutica puede incluir en la velocidad y eficiencia con la que el medicamento actúa en el cuerpo. También es fundamental indicar vía de administración. Por ejemplo, si debe tomar vía oral, aplicarse de manera tópica o administrarse por vía intravenosa. Cada medicamento tiene su forma específica de ser administrado y una administración incorrecta podría no solo ser ineficaz, sino también peligrosa. Otro aspecto crítico en el cuerpo de la receta es la dosis. Aquí especifica cuánta cantidad del medicamento debe tomar el paciente y con qué frecuencia específica. Debemos indicar el número de dosis diarias y la duración del tratamiento. Por ejemplo, como dije anteriormente, una tableta de 500 miligramos de ibuprofeno que podemos rezarlo cada 8 horas durante 7 días. No dar estas indicaciones con claridad podría llevar un mal uso del medicamento, lo que puede resultar en efectos secundarios indeseados o la ineficiencia del medicamento o del tratamiento. Ahora hablemos de la suscripción y la firma del medicamento. La suscripción es la parte de la receta donde puede dar las instrucciones adicionales, como no interrumpir el tratamiento sin consultar al médico o mantener fuera del alcance de los niños. Estas instrucciones son importantes para la seguridad del paciente y para asegurar que el tratamiento siga adecuadamente. Finalmente, tenemos la firma del médico que junto a la fecha de emisión, autenticando la receta. Sin una firma válida, la receta no puede ser aceptada por la farmacia. Bueno, después de comprender las partes de la receta, es esencial que abordemos el marco legal que regula la prescripción del medicamento, especialmente en el ámbito odontológico.
Las recetas médicas no solo son documentos médicos, sino también son documentos legales donde deben incluir las normativas específicas. Estas normativas aseguran que solo los profesionales autorizados pueden prescribir medicamentos, a lo que hacen de la manera responsable. Vamos a analizar algunos aspectos sobre el marco legal, comenzando con la Ley General de la Salud en México. Según esta ley, específicamente en su artículo 28, solo los profesionales de la salud con título y cédula profesional pueden emitir recetas médicas. Además, el artículo 226 clasifica los medicamentos en grupos donde se establece cuáles requieren la receta médica para la dispensación, como los antibióticos o medicamentos controlados. Esto garantiza que los medicamentos de mayor riesgo sean prescritos y administrados bajo supervisión médica adecuada. También es importante mencionar el Reglamento de Insumos para la Salud, que en su artículo 31 establece que las recetas deben contener la información completa del prescriptor, incluyendo el nombre, especialidad, número de cédula y firma, que fue lo que mencionamos anteriormente. Además, en su artículo 28 se menciona que la receta debe incluir la dosis, la forma farmacéutica y la vía de administración del medicamento. Estos requisitos aseguran que la receta sea clara, precisa y cumpla las normativas para proteger la salud del paciente. Otra cosa importante es que algunas jurisdicciones, ciertos medicamentos solo pueden ser prescritos por especialistas en determinantes áreas, como odontología o psiquiatría o de medicina general. Por ejemplo, los antibióticos de uso dental suelen requerir que el profesional tenga una licencia específica en odontología. Esto asegura que los medicamentos que prescriben de manera segura y adecuada y que los pacientes no reciban tratamientos que no están indicados para su condición. Es interesante notar cómo las normativas pueden variar de un lugar a otro. Por ejemplo, en algunos países la receta debe ser impresa en un formato específico que incluye códigos de barra u otros elementos de seguridad para evitar fraudes. En otros lugares la receta electrónica es obligatoria, lo que facilita el seguimiento de la prescripción y reduce el riesgo de errores. Esta variedad en las normativas nos recuerda la importancia de estar al tanto de las leyes locales y nacionales que regulan nuestra práctica. Para cerrar, quiero enfatizar lo crucial que es tanto para los profesionales de la salud como para los pacientes comprender y respetar las partes de la receta médica y el marco legal que la regula. No se trata solo de cumplir un requisito formal, se trata de asegurar que los pacientes reciban el tratamiento correcto de manera eficaz. Un error en la receta y el incumplimiento de la normativa legal no solo puede retrasar el tratamiento, sino puede poner en riesgo la salud del paciente. Gracias y es todo.